yacaqu o Mila Kere Adi Taroga. Au dau marautaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Qo ga na tauni o Nasinu, keitou dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Na yacaqu o Saravina Nabose. Na yacaqu o Vika Radinibau. Keitou dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. E vakanananu tu ga na Bula FM, naba dua ena sere e Labasa. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era toboka e nanoa na vakalesilesi ena tabana ni kasitaba e dua na ioloolo ka tawani tu e loma na waigaga ni veivakamatenitaki na methamphetamine. E a tobo ena positovesi e Suva. E a logi vata tu kei na dua na tavaya shampoo ka vakau sara mai Amerika, vakau tiko mai vua e dua na yalewa ena noda vanua. E a dro ena gauna e vakatarogi kina, donumaka na nona laki kauta mai na ioloolo oya ena posi. Qai vakatakilai koya ga na kena laurai na nona tax identification number se na TIN. E mate ena mataka nikua e dua na turaga yabaki 50 mai Samabula ka kila kasamataki ni a labati. Tukuna o turaga ni ovisa Kishore Kumar ni rau a gunu vata tiko kei na dua na tagane yabaki 30 na turaga oqo ka kila kasamataki ni a vu mai e dua na veivosaki kaukauwa e rau a vakayacora. Ena kena waraki tiko na macala ni veisele vakavuniwai, e tukuna o turaga ni ovisa Kumar ni vakacalaka oqo e dua na ivakaraitaki ni na rawa ni yaco na leqa vaka oqo ena gauna e sivia kina na gunuvi ni yaqona ni valagi, ka da vakamasuti me da qaqarauni toka ena tikina oya. Laurai ni ono na tabana ni veiqaravi vakamatanitu e berabera na nodratou qarava na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena yabaki oqo, 2015. Na Ministry ni Bula, Vuli kei na Cakacaka, okati tale ga kina na tabana ni ovisa mataivalu kei na tabana ni lawa. Era tiko ena dua na vuli nikua na veitabana kece oqori ena kena gadrevi me vakamatatataki na iwalewale ni veiqaravi e rawa ni vakatotolotaka cake na cakacaka. E vakadeitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum na minisita e qarava na tabana ni na vunavuci ni matanitu ni bera na kena tuvakataki na ituvatuva me baleta na cakacaka ka vuna na bera ni veisasaga oqo. Ki na qito, sa oti e 12 na yabaki qai vakavinakataki tale na Victoria Tennis Court. Vakayacori nikua na soqo ni kena dolavi mai vua na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ka marautaki sara vakalevu. Otioti ni gauna e vakavinakataki kina oya ena 2003 na gauna e mai vakayacori kina e Viti na sotasota ni South Pacific Games. Lima na vanua ni qito tennis kei na rua na vanua me dau vakayacori kina na sotasota ni qito squash ka sa na rawa ni tekivu ni mataka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakatikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.